señales para que te des cuenta si lo presentan. Número 1. Tus dientes se ven un poco desgastados o presentan algunas fracturas. 2. Dolor o mucha tensión en la zona de la mandíbula y algunos músculos de la cara. 3. Despiertas con los músculos muy tensos, como si hubieras apretado toda la noche los dedos. Si te identificaste con alguno de estos puntos, quiero platicarte que no estás solo, que te voy a ayudar con algunos tips. Te recomiendo realizar yoga o algún tipo de actividad que te relaje un poco. 2. Es importante que acudas con tu odontólogo para tratar este problema. 3. Considera que es muy importante usar un guarda. Y por último, no dejes que el bruxismo controle tu vida. Contrólalo él acudiendo a consulta.